Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааля адам улусун жаратхан сезимлеринден бири, адам хар заманда да кесини туугъан жерине, жаратылыннган жерине тансыкъ болгъанлайына турады. Къайры да барайыкъ, къайда да айланайыкъ, не ахшы жерлени кёрсек да, не бек сейирлик жерледе айлансакъ да, жюрегибиз туугъан жерибизге къайтады. Жюрегибиз тартыннганлайына турады. Ол сезимни Аллаху Субханаху Тааля жюрекге орнатып, адамны жаратханда биргесине жаратханды. Аны ючюн хар муъмин адам кесини биринчи жаратылыннган жерине тансыкъ болмай амалы жокъду. Ол сыфат аны биргесине болургъа керекди. Тансыкълыкъ. Аллаху Субханаху Тааля жаратхан жерибизге тансыкъ болгъан, ол бизни жюрегибизде иманыбызны шагъатыды. Иманыбызны кёрмючюдю. Аллаху Субханаху Тааля бизни уллу атабызны, уллу анабызны жаннетде жаратханды. Биз жаннетге тансыкъ болургъа керекбиз. Жаннетге тансыкълыкъ бизни хар заманда да жюрегибизни бийлегенлейине, этген ишлерибизге тюртгенлей, харамлыкъдан тыйгъанлайына, ол сезим бла жашаргъа керекбиз. Ол сезимди бизни къуру да алгъа тюртюп тургъан, эм тансыкъ эте, тансыкъ эте, ол тансыкъ болгъан жерибизге жетгинчиге дери тынчайтмай баргъан сезим ол болургъа керекди. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында айтады: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Керти да Аллаху Тааланы бирлигине ийнаннганла эм ахшы ишлени этгенле, — дейди, — Фирдаус жаннетлелле аланы барыкъ жерлери, тюшерик жерлери, ала анда къаллыкъла ахыргъа дери. Андан бир жанына таяргъа излем жокъду алада». Фирдаус жаннетге итиннген, жаратылыннган жерибизге итиннген олду бизни сыфатыбыз. Ол сёзлени эсге тюшюрюр ючюн, ол сезимни жюрегибизде къозгъар ючюн, бизни тансыгъыбыз болургъа керек эсе, жангыз да ол тансыкъ бизни билирге керек болгъанын эсгерте, сёзюбюзню себеби да олду. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, Бадр сермешге чакъырады. Бадр сермешге чыгъалла аскер бла. Бадр сермешге чыкъгъанланы ичинде жаш да бар, къарт да бар, кетелле. Сермешден къайтып келир заманнга хар ким кесини ашыргъанын сакълайды. Бирем-бирем аскер Мединагъа кирелле. Кимни сабийи аллына чабады, кимни юйдегиси аллына чабады, кимни къарт анасы тыякъгъа тыяна, акъырын-акъырын аллына ашыгъып, жашын къучакъларгъа итинеди. Хар бири да келгенине кёре сабийлери алларына чаба, тиширыула тюбей, хар бири къучакълашып, юйдегилери бла юйлерине жайылады. Алай келгенлени ичинде кесини жашын кёрмегенлейине Суракъа, Харис ибн Суракъаны анасы, тыякъгъа да тыяна къарт тиширыу сюеледи. Кёзю узакъгъа къарайды, сакълайды жашын. Жашы жокъду. Кечени сакълайды, тангны сакълайды, кеч къалгъан болур, артдаракъ келир деп. Келмегенден сора ол келгенлеге сорады. Аллаху Субханаху Тааланы жолунда шахид болгъан хапарын айталла. Сора аякъларын да сюркей, къыйнала-къыйнала Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа келеди. О Аллахны келечиси, мени жашым къайдады деп сормайды. Мени жашымы нек къоюп келгенсе деп сормайды. Суракъаны анасы: «Хариса жаннетдемиди? Жаннетдемиди, ахшы умут этип, кесими тынчайтайым, Огъесе нед?» — деп сорду, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам тиширыуну халине къарайды. «Сени башынгмы кетгенди?» — дейди. «Сени башынгмы кетгенди? Жаннет бир жаннет тюйюлдю, — дейди. — Жаннетле кёпдюле. Сени жашынг а Фирдаусха тийишли болгъанды», — деп жууап береди. «Сени жашынг а Фирдаусха тийишли болгъанды». Тиширыу Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны айтхан сёзлерин жюреги бла ётдюрюп, жангыдан къайтарып сорады: «Жаннетдеми?» Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Хау», — дейди. Жилямукъларын да сюртюп, кесин да тынчайтып, «Аллаху акбар!» — деп бурулуп кетди, дейди. Жаннетге тийишли болгъан эсе, мудах жокъду. Баш муратыбыз олду. Хар бирибизни да барлыкъ жерибиз, итиннген жерибиз, кюреширик жерибиз жаннетди. Жаннетге жетген хапарын эшитгенден сора Харисни анасына мудахлыкъ жокъду. Жарсыу жокъду. Кесини ахыр кюнлерин сакълайды. Дуниядан къачан кетерин сакълайды. Аллаху Субханаху Тааля ибадаты бла, Аллаху Субханаху Тааляга ийнаныуу бла жашына жаннет рахматында тюберине излейди. Аллаху Субханаху Тааляны ол даражасына жетген Хариса анга шафагъат да этерикди. Шахидча анга шафагъат да этерикди. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Керти да Аллаху Тааля сатып алгъанды муъминледен кеслерин да, эм мюлклерин да, алагъа жаннет боллукъду», — дейди. Аллаху Субханаху Тааля сатып алгъанды, дейди. Аллаху Субханаху Тааля бла эм ахшы, хайырлы сатыу этген, жанынгы да, мюлкюнгю да Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъы ючюн деп берген жаннет ючюн. Биз Аллаху Субханаху Тааляны ол сёзлерин эшитген заманда биз кеси кесибизни сатыу-алыуубузну юсюнден сагъыш этебизми? Мен не береме? Аллаху Субханаху Тааля бла сатыу-алыуда мен не затымы берейим? Аллаху Субханаху Тааляны саугъасы белгилиди. Тюрлю-тюрлю жаннетлени хазыр этгенди. Сагъыш этерме, берирме, кёрюрме, угъай, Аллаху Субханаху Тааля не берлигин сыйлы китабында жоралап бизге ачыкъ этгенди. Биз не аллыгъыбызны аны рахматына жетсек, белгилиди. Жангыз да соруу: биз а не зат берликбиз? Мен Аллаху Субханаху Тааляны ол жаннетине тийишли болур ючюн мен неми береме? Мен неми къорайма, къоратама? Мен не ючюн кюрешеме? Къайдады мени Аллаху Субханаху Тааля бла сатыу-алыуум, неде кёрюнеди? Мен жаннетге тансыкъ болгъанланы ичиндемеми? Жаннет ахлула бизни ичибизделле. Бизни ичибизде. Ма былайда олтуруп тургъанланы ичинде жаннет ахлула бардыла. Ала гюнах да этелле, ала жангылгъан да этелле, ала терс да болалла, алай тоубагъа къайталла. Аллаху Субханаху Тааляны аллында терсликлерин ангылап, Аллаху Таалягъа къайтыргъа излейдиле. Жангылгъанлай, ол сагъатлай тоубагъа къайтыргъа излейдиле. Жаннетге кирликдиле, кёкден тюшерик тюйюлдюле. Ала бизни ичибизделле. Ала биздендиле. Аллаху Субханаху Таалягъа эм аны келечисине, эм аны динине жюреклеринде сюймекликлери болгъанла. Аллаху Субханаху Таалягъа бир кюн жангылсала да, экинчи кюн тоубагъа къайтып, тюз жолну излегенле. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا». وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Аллаху Субханаху Тааля айтады, кесини къулларыны аты бла, сёзю бла: «Биз керти да къоркъабыз, — дейди, — кесибизни патчахыбыздан, Аллаху Субханаху Тааля азап чекдирген кюнню ачыуундан къоркъабыз», — дейди. Итинебиз къууаныргъа, жаннетде Аллаху Тааляны сыфатына къараргъа, саугъа болур ючюн, сабырлыкъ этгенибиз ючюн жаннетле бла парчала. Аллаху Субханаху Тааля бизнича бир къарыусуз къулланы юсюнден айтады. Аллаху Субханаху Тааля айтхан сыфатлагъа тийишли болалсакъ. Муаз ибн Джабал айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа: «О Аллахны келечиси, — дейди, — мени аллай жумушха юйретсенг, мен ол жумушну этсем, жаннетге кирирча», — дейди. «Мени аллай жумушха юйрет, ол жумушну этип, жаннетге кирирча», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къууанды, дейди, ол сёзлени эшитген заманда. Муаз ибн Джабал жаннетни сюеди. «Жаннетге кирир ючюн не этейим?» — деп сорады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Керти да уллу затны юсюнден соргъанса, — дейди. — Керти да магъаналы затны юсюнден соргъанса. Башха жумушла, башха соруула барысы да бошду, жаннетге мени не элтирикди?» Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Аллаху Субханаху Таалягъа табыныргъа, анга нёгерлик, ширк этмезге, — дейди, — бир затны да, намазынгы сюерге, зекятынгы берирге, Рамаданны ораза тутаргъа, онгунг болса, хаджгъа барыргъа», — дейди. Исламны беш фарызын айтады. Аллаху Таалягъа табынмакълыкъдан сора, ширк этмегенден сора. Муаз ибн Джабалгъа сорууна жууабында Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам биз билмеген бир затланы келтирип айтмагъанды. Аллаху Субханаху Таалягъа табынмакълыкъ, ширкден къаты кенг тургъан, намазынгы этген, оразангы тутхан, зекятынгы берген, онгунг бар эсе, хаджгъа баргъан, хадж къылгъан. Биз ол жумушланы этебиз. Алай къалай этебиз? Ол этген ибадатларыбыз бла биз Аллаху Субханаху Тааляны жаннетине тансыкъ болгъан халде этебизми? Огъесе менден кетсин деген хал блами этебиз? Биз хар бирибиз да кеси кесибизге къарагъан заманда Аллаху Субханаху Таалягъа тансыкъ болгъан адамгъа ушайма деп айталлыкъбызмы? Жаныбыздан къарагъан заманда биз тансыкъ болгъанланы ичиндебизми? Керти да Аллаху Субханаху Тааля ата-бабаларыбызны, биринчи ата бла ананы жаратхан ол сыйлы жаннетге мен тансыкъма деп айталлыкъмамы? Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа киши къатында олтурургъа сюймеген, сабийле кёрселе къачхан, киши эрге алмагъан, хар жолдан эси аууп, къыйналып тургъан къара тиширыу келеди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа айтады: «О Аллахны келечиси, мени башым тутуп, эсим аууп турады. Тилек этсенг Аллахдан, Аллах манга саулукъ берирча», — дейди. Жашауну къыйынлыкъларыны эшиклеринден барысындан да къарагъан, не тынчлыгъы, рахатлыгъы болмагъан, не адамла бла бир тилли болалмагъан, не юйюр къуралмагъан, жюреги таралып тургъан тиширыуну сёзлери. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам тиширыуну сыфатына къарай, сора сайлам береди. «Сюйсенг, тилек этейим да, Аллаху Тааля санга саулукъ берсин, — дейди. — Сюйсенг а, сабыр эт да, санга жаннет болсун», — дейди. Дунияны тынчлыгъын, рахатлыгъын, ауруунг да кетип, тынч, рахат жашарыкъса, адамланы ичинде адамча кесинги жюрютюрюксе, Алай сюе эсенг а, сабыр эт, дейди. Ауруунг биргенге къалсын, сабыр эт, дейди. Санга уа жаннет болсун, дейди. Тиширыу: сабыр этейим, о Аллахны келечиси, дейди. Алай Аллаху Тааладан тилек эт, мени эсим аугъан заманда ауратым ачылмасын, дейди. Сайлам. Дунияны тынчлыгъы, рахатлыгъы бла жаннет. Къаллай бир тойсанг да, къаллай бир тынчайсанг да, къаллай бир рахатлыкъда жашасанг да, дунияда сен ачса, дунияда сен жаланса, дунияда сен тынчлыгъынг толу жокъду, къуру къайгъыргъанлайына тураса, бай болсанг, жарлы болсанг, саулугъунг болса да, болмаса да, дунияны толу рахатлыгъын сен табалмайса. Алай жаннетге тансыкъ болады. Дунияда къаллай бир къыйналсам да, Аллаху Таала манга къаллай бир жылны жазса да, ол къыйынлыкъ бла, ол ауруу бла, ол сынау бла, ахырым бошалмазлыкъ жаннетле, таусулмазлыкъ рахматлыкъла. Тёзейим, о Аллахны келечиси, дейди. Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Ашыгъыгъыз Аллаху Тааланы рахматына», — дейди. Ашыгъыгъыз Аллаху Тааланы рахматына, жаннетлеге, кенгликлери кёкле бла жерле болгъан, кенглиги болгъан жаннетлеге, хазыр этилиннгендиле къоркъмакълыкълары болгъанлагъа, дейди. Кёкле да, жерле да кенглиги болгъан жаннетлеге. Аллаху Субханаху Тааладан къоркъмакълыкълары болгъанладан болуп, биз тансыкъ болабызмы? Аллаху Субханаху Таала жюреклерибизге къоркъмакълыкъ салып, жюреклерибиз жаннетлеге тансыкъ бола жашарча, Аллаху Субханаху Таала иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله.